humaliakta huhut hita marende nomor 435 ayat 2. Hite goarni debata amad dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di parbadia natu mapalangit dohot tanoon amen pardenggan basa do Jahoba tau partano batoan diari haguguton jala ditanda doakan namar hopa santu ibana haleluya haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan amanami na di banua ginjang mauliate marohanami tuho ala dilion ho anakmu nasasadai tuhami jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis hupangido hami tuho saya ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusan dot hagogotan saise sama dosa nami dohot pangalusion nami di hatam na badiai sai parbadiai maroha nami marhite-hite tondim jala pamasuk hami tuhang uluan sogot asa pujian nami ho di siro di saliling-liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tatangi homapatik niribata di minggu sadarion imapati paupaton dohot lapatanna patik paupaton
Ingot hamu ma pabadiao nari minggui, dina nomari maulah hamu, nasa siulamu, alianggo ari papitoni, ari pariadiana di Jahoba, di Batam doi, dan jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pena mangebati hutam. Aidina nomari di ro di topa di bata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitoni, di bahini do bahena di pas-pasu di Batam Jahoba, ari paradian nanai jala di parbadiai. Biado pando di Batat taringot tupatik ondo ahu do Jahoba di Batam nina di Batata pargogona so hatudosan jala parimas siluhon dosan ya mama tu pinoparna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinoparnya kana sogoro hadiau aliasi do rohaku diaka nama ribu-ribu akan namar holong ni roh hadiahu naso malosi patiki atong rap mangido gogo mahitasiat tuhata debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau na hombar tu patikmi amen. Marende mahita nomor 733. Bagasan unduk dohot serep ni roha kita mandapoton habangsa parasiani debata marningot aka hahurangata di tonga-tonga ni bagas tape maradopon aka nata haholongi dohot nama kaholongi hita so panagamon mambain muruk ni roha dohot arsak kita Idok hatani debatado di Efesus 5 ayat 25. Hamu akabawa haholongi pardi hutamuna be songon Kristus nama kaholongi huriai jala dilehot dirina humopopsa jaga honoma asa unang muruk dopak nasida ikon maroha nama dongani jala mabain sanga pripeniba songon dongan panean di hangoluan nasora sude Tuhan sai olo dohami gale mangulah hosa Asima roha.
Didok hatani debata Dodi Koda 22 ayat 6 sama-sama dan kombar tu dalana Rade jala ringgas dan natoras nami hamu mangajari pangingot hami tunang dengan asa dengan mangulu nami tujoloan on olai pala suhbedi hami do kulilalah hami margame dohot maruyutu asi maroham ale debata Atong tatopoti madosata diadopani debata. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana semurung midahami. Kupar hatutu jala hutopoti hami yang ado sadohot pangalesan nami nagudangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesa madosana mi saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Song sitong na manguluahu ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomoro rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamamula ni parjahati. Tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marendehita nomor 41. Turpuk epistel di Minggu Salarion
Imana tersurat di Matius 5 ayat 1 ayat 3 tajahama marsikat soring. Dungi Roma aka siboto surat dohot aka Parise sianuta Yerusalem madapoton Yesus nin nama. Puasa di laosi akasi seami adat nasian akana tua-tua aedang marburi nasida lahau mangan. Alainin nama mangalusi nasida ya hamu puasa laoson muna patik ni debata paingot-ingot adat munai. Ai debata do mamatikon pasangap ma amangmu dohot inangmu ia nama burai amana dohot inana si pusaod do. Alai hamu mamudahon ya dong namandok tu amana tu inana pinilehon ma tagonan na patut hian pangurpiku diho dapola behalaki pasangapon amana manang inana disi. Gabe disegai hamu do patik ni debata dibain adat munai. Hamu pangatsi nasitong do dapot di hamu hatana sinurizakon ni si Jesaya dina didok nai. Dipasanga pamangan ni bangsa do au alayang gorohana sida daudo siana. Jalamago podo pambahan nasida pasangoponahu. Ai poda ni jolma do di podahon nasida. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani dibata jala naupeupsa. Amen. Tidak ko maha porsiaw tay sona hina tidak ko ni dongata sa porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah ido ama parguna suatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di Parbadia andorang so habubuhan ido tuhata natumaon na bernit di pangumani silatus namate terpajal libana di hau pinar silang natua tubanotoru dung ditanom namula mangulu dari patoluhon nama naik susurgo lahudul susiamun bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disimai bana pai mamulak sugut tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi Parbadia jaladong sada huria nabadia huria topani halak Kristen akan abadia dohot dia sani dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu dosuk daging ni halak nong mate dohot dia ngeluan na sora sudah. Amin. Kabegi ma warta Jumat. Salam. Oras madita sasudina. Kabegi ma tikting duriat ta dibugasan mingguon. Nomor sada, buar ni minggu. Buar ni minggu ta sedorong ima minggu pasa perbuta
pasapur paton bung tritatis hasil sadaun ni debata do topik mangaradoti tona ni Jahuba sia 5 Musa 4 ayat 2 onom 1 sia napaduahon permingguan keluarga sadarion minggu 1 September 2024 dipadu-padu permingguan keluarga kumanugot berbahasa Indonesia pukul 7 WIB harian bahasa Batak pukul sia 30 WIB rakul tuluma marsi keluarga jelabui do patu bagian ede pujian merumakan pokal grup si keluarga jalat taboton matu parhalado laos disi tapasa ma amplop plean bulanan manang tahun diparai do amplop permingguan pukul sia 30 WIB bung sipul tikon pasaton huria ma marhite padita ulos tuaka ruas huriata nama umur 70 tahun di bulan Juli sahat bulan Agustus. Nomor 3 ruas parguru membuka sadarion minggu tanggal 1 September 2024 gaburus parguru ma duria on ima Mupianti Sian Gereja Betel Indonesia alamat Jalan Budi Mulia nomor 10 Sada Pademangan Jakarta Utara tetangnya ma gaburuas ni buktu aturan do peraturan ni HKBP. Nomor 4 QR kode warta beritahukan kepada jemaat bahwa gereja kita telah memiliki QR kode warta HKBP Mampang Perapatan. Dimohon supaya jemaat dapat memindai atau scan QR kode warta yang terletak di pintu masuk gereja. Penonton pemeriksaan kembali data jemaat week 2. Pada minggu ini tanggal 1 September 2024 Sintua week 2 akan membagikan data jemaat untuk diperiksa kembali, maka dihimbau bagi setiap anggota jemaat week 2 untuk mengambil data tersebut melalui Sintua week. Penonton persembahan kasih Pajalado silalahon sian keluarga besar Lamsada Beri marumakon 20 kursi merek Pujima teman-teman ma silalahon nasidai anjak boy dipakai akka nama keperluan pabituhon jabal ibadah tengah minggu berbotohan matu ruas ni HKBP Mamparapatan asa taida ma pertikian dot parhobas perpunguan tengah minggu atar surat di warta poluon pertengahan wek dari Selasa tanggal 3 September 2024 pemuka pukul 10 sia 30 WIB bota do pertengahan wek sada jamu keluarga pengurus wek sada madenganan di GSG wek telu jamu keluarga amang ubana hutasoit Borusik Pinang Borusian Ipar Jalan Riam Kanan nomor sia Komplek Plan Duren 3 Wek 5 jamu keluarga Nyonya Situa R Nadiak calon Situa Borusa Mosir di Jalan D5 Ujung Tolu nomor 54 Beji Depok Rak Mangita Madohoti Pertangani Starus Wek Sada Tolu Dot 5 Kebaktian Padang SPH dari Sabtu tanggal 7 September 2024 pukul 10 WIB akan diadakan kebaktian Padang SPH di Telaga Cikeas Resort dengan tema wanita yang mampu menguasai diri ayat 1 Timotius 3 11b hendaklah dapat menahan diri dan dapat dipercayai dalam segala hal
Subtema, wanita yang memiliki kesederhanaan dan mampu mengendalikan diri dalam segala hal. Kegiatan ini akan dampingi Inang Pendeta Suryani Ida Bursite, Sarjana Teologi, dan berangkat pukul 8 WIB dari gereja. Nomor 10, Permingguan Variatif HKBP Mampang Perapatan. Pinaboto matu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan dari Minggu tanggal 8 September 2024 pukul 10 WIB barengan di gereja HKBP Mampang Perapatan Patupaud do Permingguan Variatif Hobi Mahita Lastahara maka nak tahir pas madongatta lauman dotisa. Nomor 10 sada pilihan amplop gotilon dotan eksklusif Okumene 2024 dari Minggu tanggal 8 September 2024 kapasa ma pilihan amplop tu kebutuhan akaulon huria nama pertemuan tu pesta gotilon dotan eksklusif Okumene tahun 2024 kapasa may ditiki masih jalanan ibarai denganana labung ni pitu haruar 12 Bazar Gotilon do tahun Okumene eksklusif Bapak pertemuan tu pesta Gotilon dan tahun Okumene eksklusif patumama papungundana marhite Bazar untuk setiap wek dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal Bazar terlampir. Saputolu Simponi Las Niroha Songodalan papungudana panitia pesta Gotilon do tahun Okumene eksklusif HKBP Mampang Perapatan manakapi patupahon Simponi Las Niroha 5 dari Jumat tanggal 4 Oktober 2024 pukul 10 siang. Pasidoot artis Victor Huta Barat Rani Simbolon Dorman Manik alani Rapasidoot Mahita Marhite nama nur tiket. Harga tiket ada 3 kategori. A. Platinum 1.500.000 rade 30 tiket. B. Gold harganya 1 juta rade 10 tiket. C. Silver harganya 710.000 rade 30 tiket. Boma dihubungi amang situasi senurat amang situa John Simamora situa Paus Nenggolan minyak pulun Lasin Guru Siotang dan calon situa Hisar Pandiangan. Nomor telepon terlampir. Nomor 14 pembekalan BPH SPH CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta dari Kamis sampai Jumat tanggal 5 saat tanggal 6 September 2024 pukul 1 pukul sia manugut dan dibadu-badu pembekalan BPH SPH CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta barenganan di Kinasi Resort dan Conference na dihotan ni BPH SPH inang nyonya situa Pasaribu Boru Tobing inang nyonya Marpaung Anita Boru Ginting dan inang nyonya Simajutak Karuna Boru Manalu. 15 ruas Namar Sahid tabo maribaga sutangyata akka ruas Namar Sahid hatan di bata pasaha madalam mutu Jahoba jalhapo si ibana asa ibana paturehon Psalmen 77 ayat 5 saplonom nama ruang tahun parhalado do ruas pasahaton selalu ulang tahun ruas ni uriata nama ulang tahun di Bugasan Samenggon idok hatan di bata itangana siamon do gajang niumur jalai hebrangna do hamuraon buat hamuliaon
puda tolu ayat 10 itu na ulang tahun perdongan Saripeon. Para lalu do ruas pasahaton sela ulang tahun par Saripeon. Terus diriatta ulang tahun di Bugasan sa Minggon. Iduk hatani bata alai dijoloni salukna masaholongan situma hamu ay dukubi hawlongan ni rohai ay dukubi hawlongan ni rohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Sab 8 para bengon akapilian hamulateon dot akanasing nasusina dititingon taida madiarotas acara nadong dihitawi. Songonima sa nititing guriatta di Bugasan sa Minggon tuat tama pamasuk-masuk. Tapasat mapeliata sada A, sada B. Rutain dehon nomor 140. Pasaton maulos tu nang marumur 70 tahun di bulan Juli 1 bulan Agustus. Tujuh lima nasida. Jadi isong netik na kiningan tujuh lima hamuinang na majalo uros na prajolo amang humala silitonga. Napaduahon inang nyonya samosir buru marpaong. Sattawi gurang madita sudia kamanginang seharusnya na bulan na lalu do sahat tinang on uloson alai alanya ka siulaung gabi sadari omma alai dinggar dotong pinatakas ala beberapa hari di bagasa persahiton na tutui amang amulat tuja buta belum. Jadi si holdonya rohani nangon asa disotong amang tikimat jalo ulos marumur 70 tahun nasida alayala hurak sehat na tutui dirawat dupe di rumah sakit pasar minggu alay tong mapos rohana teh tangyak tama mangaleon hamalumon di amangi ala pasu-pasu itu hatta inang sada nauli di patu pahuriatta tu akad nama rumur 70 tahun sudidu hita makalason nape namar minggu pagi pasti do makalason akan mengikuti live streaming pedo makalason asa tok songoni muse marumur 70 tahun bakal lobi 20 sia 10 tahun kita sudina alani di pasahat turiat ton waengon tada holong ni roha ya makohop alani ulos nasihat tuhatai tabama tong semangatmu ya lobi 70 tahun ketu jolomu se rap do aka paparamu sehat ma nang na tua ipe
Tapasahat ma peliata sada A dot sada B hutain de homa nomor 40 ayat sada ro di udutna. Dameni debata na surung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Horas madita sudi amanginang. Shalom. Di las nirohatta memasuki bonani bulan Pasiyahon, bulan September di tahun 2024 hata nitu hatta laho mabohali ngulutta ima natar surat di 5 Musa 4 ayat sada doho 2 ayat onom sahatu ayat sia di bagasan odolan mangaraduti tonani Jahuba hujahama dihita noeng pe ale Israel say tangihom ma aturan do uhum akka nahupodahot tuhamu si bahenom muna asa manguluhamu jala masuk hamu tutano si tianom munai nanilehon ni Jahuba di batani opumunai tuhamu dang jadi abba amuna tuhata naukutonahoni tuhamu jaladang jadi orwamuna siani ikon radutamuna do akatona ni Jahuba di batamunai naung kutonahoni tuhamu atong radoti jala ulahok kamu maakai ai ido gabe hapis taramuna dohot hapatasom muna diadopan ni akka bangso yadung dibegena sida saluhu akka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso na pistar sahali jala na patas marrohado bangso na bulonon ay tu bangso na bulu dia masongoni jono akka debata songo Jahuba debata tai manang 3 hali pehita pajuju ibana ay tung di bangso na bulu dia ma adong aturan doho uhum na tigor songo sadok patikon na hulehon dia do pamuna sadarion atong ramoti madirim jala parhamaul sitututot dim asa unang lupa roham dijamita akka naung ni idani matam asa unang tallus ya roham salilik ko mangulu jala ikon pabotohonommu do akai tuakka anakmu doho tuakka pahopum olak nima sahakna Huria na hinakolongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus Matsay argado turpuk sadario manang jamita sadarion laho mabohali ngulutta di perdalanan asa lam maningkat asa lam tuhicatna semakin baik pernguluota akka amang do tamuinang. Ini adalah bagian dari pengangkatan satu umat dari taraf yang sangat rendah menjadi bangsa yang terhormat. Bangsa yang tadinya diperbudak. Bangsa yang pada waktu itu tidak mempunyai tanah atau daerah di mana mereka berdaulat menjadi satu bangsa yang terhormat, punya tempat yang khusus berdaulat. Jala ima perdalanan ni bangsa Israel nasia Misir saha rodi Kanaan. Sebelum mereka sampai tu Kanaan, tu inganan na binagahon ni debata sebelum sampai kepada tempat di mana mereka mempunyai status nadingkan baru Roma padohanon tu nasida asa dinggan nasida para diri dakola para diri tetapi setelah sampai juga ikut takas radutan nasida akka patik
tona nasian debata. Alani akamang inang tapahibul rohatta mabigi tapahibul haporsyauta asahita pe dohot meningkat manaik baik taraf hidupta status perngulot ta sebagai pribadi alai lumubi mamuse sebagai orang Kristen di tengah-tengah masyarakat yang majemuk. Akamang hujahad jolo sada survei. Ada survei yang diberikan kepada 1.200 orang responden. Nama rumur 15 umurna. Mar perdumuan ma tu parbinotoan taringot tu patik na 10 ke-10 firman Tuhan. Luar biasa hasilna. Toropan na sida na subuhi be makatahon isi ni patik na 10. Lubisya 2. Jemulu 10 nuaing dangarung berupa nama dokon takas be si 10. Hola 2 terima rata-rata nebui medok. Mulu hita inang budu bepi kita dok ketep sia 10 patiki. Budu pe sudi? Budu pe? Dang be. Apalagi saat tu lapatan na teh. Apalagi saat tu lapatan na. Ya. Madok dang bui be. Buha mangula khot tahe. Ulu mangula kon? Maki borat. Iya. Arung dupi di na langgus songonon kan ngai dokon aidang na mangulah patiki anggo na melua alai na porsea di Tuhani do toy ma asal ma porsea iba di Tuhani beluon na do iba gabi songoni ma pardohan kan neang alai anggo apostol Paulus di payengok do sitong dak songoni mangatusi ikutong do parsi tutuhonot to mangulau patiki ay patiki si batu do itu kita mabuak kita saha tu Kristus jadi menugu-nugu kita do memang Kristus do paduahok kita alai patiki marguna do menuntun kita ya supaya kita tetap di jalan yang dikehendaki Tuhan. Ada teolog Kristen Indonesia pasti do tata daguaron namar goar pendeta Dr. Eka Dharma Putra nga almarhum. Beliau pada hidupnya menuliskan 10 perintah Allah museumkan saja. Baik kok kita jo teolog taman dok songoni 10 patik ni debata tema tasip pemai kita peti emaskan manang dimuseumkan alania hai dok songoni di dok songonon nungalam hurang persitutuan ni torop huria lau patu begehon patik di permingguan. Kita bersyukur HKBP masih tetap membaca ke-10 firman Tuhan walaupun kadang satu tapi diikut sertai dengan pengertiannya atau 1 sampai 4 atau mungkin sudi alai saya tadok dorupane kadang memang tadok dang holap patik na 10 arung dope akka patik ni debata sian ayat ni Bibeli tadok tetapi itu masih bagian daripada patik ni debata perintah Tuhan. Tapi banyak sekarang ini gereja-gereja tidak lagi mengingatkan hukum Taurat di gereja yang mereka ikuti. Jala akaun akamang ya deba akka hurian na targuar rupani hurian ng matua
miduk do naso apala majahoni, tapi kita masih tetap dan kita bersyukur tetap dado amang eka dharma putra tahe ya na pasti dapat ditanya KIB nasida alai salah satu gereja besar Indonesia naung matua alani akka amang inang denggaddo tapahami denggaddo tong tapai hutihut molo ditaringoton waeng dison asa molo naeng meningkat kehidupanmu na molo naeng hot kamu di nanilehon ni debata di tano na baru si inganamuna ingot tamuna patik tona ni debata na hupasaha tuhamuna di bagasan sadarion sotung dia bay sotung di orui itu artinya tetap dalam firman Tuhan. Alani akka amang inang boydo berengota dengan bohado noeng sikap ni deba jolma taringot tu patiki ya mulata mulai naking adong deba ngasongon nalanggus alai hita masing-masing boydo ratong mamereng bohado tu taringot tu patik ni debata tu hukum-hukum ni debata di tongani ngulutta. Mau lihat ya, diazar tu hatta Yesus dotu kita bahwa ripun ni patik na sapului ado tahe amang inang ripun na ya ripun manang patik raya na niazar ni tu hatta Yesus Kristus pangaripunan na perjulu haholongi ma di Batam sian nasa gugu sian nasa hati-hati dungi musim hairokon dus dodohoton haholongi ma dongami dusun dirim haholongi ma dongami dusun dirim namar lapatat doi akka amanginang hakikat ni hukum ni debata itu adalah penghormatan kita, kasih kita kepada Tuhan, memuliakan Tuhan, dan itu yang kita selalu suarakan melalui hukum Tuhan, terutama sian na pertama saat tu na paupaton alai saat mamuse maka holongi donga jolma sian patik palimahon tu patik pa 10 ado lapatan niyak kamang inang dihitan waeng na perjulu ima asa ima patron di tonga-tonga ni kehidupatta asa ima ukuran di tonga-tonga ni kehidupatta si tongdo rodo akane baru amang inang pasti itu apalagi molosongon natado waeng godang ni informasi namura masuk namura sahat tuhita saluhutna laos disido adong suluk akka ruhut-ruhut mana akka hato tua na baru namun kiboy mempengaruhi jala boy dohono ta sasaingon na manait jala ala manait turo hatta gabi oddo na sitong ningon ima akka ukuran-ukuran na baru na masa di tonga-tonga ni ngulutta alani ikomanat hita mamereng asa unang gabe morot sian naung adong maka holongi debata unang gabe meniadakan debata manang menduakan debata ala kecenderungan ni teknologi nuaing amang inang ya kita di Leon Parbinotoan lalu kita berkata wah kita harus memasuki dunia teknologi modern iya pasti doi ai basa-basa ni debata doi tu hita pakiot tado alai molo gabe ido na lebih kuat gabe idi percaya menjadi sumber kehidupan gabe idi anggap sumber ni haluaon keselamatan bahkan namano Tuhan saluhutna di nguluon itu sudah bergeser dari firman Tuhan ala gabe ina maturus si pikiranna rohana dileutusi
dangadong be persobona tu debata. Budo teheta parrohahon pergesarani akka manginang nuaing. Maaf dang holan akka naposo rana gudang nuaing ya bercokol berpaut holan di teknologi modern. Akka nama tua be nyukdo nagabe disi pikiran nasida. Anggo sosiat tu pikiran daksi tongi nenna. Anggo buido pe diselesaikan teknologi modern ahido. Gabe tu sido lau pikiran na mengutamakan akka hal-hal teknis manang teknologi di Portibion. Nueng amang inang lau patuguhor rohata denggar dotong disungguli hita molotabereng naking sian ayat sada di ayat sadai tutakas di dok nuaing pe ali Israel saya tangi humma aturan doho uhum akka na hupodaho tuhamu si baheno muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano si teano muna nanilehon ni debatam tuapumuna. Di tahun 2010 di bulan Desember Heado diusulkan oleh Donald Trump, Presiden Amerika Serikat hati-hai, pengakuan Yerusalem sebagai ibu kota Israel. Tengok dorate kamang inang. Alai los taboto do gudang do akka bangso na di Portibion haboratan di padohan naside. Dewan Keamanan PBB 10 opat sian 15 menulak hatani Donald Trump buasa denggat tarenungkan ala sasitongna nunga meribu tahun kala Israel manang Yehudi nain tadok korupani ya inganan nasida Jerusalem i bangso na asing manggonggomi hutai hape tanoi taingot ya napinasaha ni debata tu nasida kan itu kan jala hati-hati dok unang morot hamu sian patik koda sian uhu modda ninna alai piga halima hala Israel manang hala Yahudi ikon morot siak kuta nasida bahkan dak kolam morot sajo hiado mulak muse alai laos liling muse subui mulak nasida tu si sedemikian rupa totu ala naso denggado di dalaton nasida patik ni debata uhum ni debata natino nahon ni debata parjulu natakas habuangan tu Asyur habuangan tu Babel alai dakkolani be muse dohok dok ka bangso nasing majajan nasida alai dukkoni muse marserak ma nasida dala takas do tabota teh amang inang tahun 70 Masehi ikon hancur ma dohot Jerusalem tersebar ma nasida berarti molo sositong di dalaton uhum ni debata molo sositong di dalaton patik ni debata memang jaloon na do uhuman jala iman waing refleksi di hita akka amang inang asa marsitutu hita mangulaho patik ni debata mangulaho tona ni debata lumubi hita di tonga-tonga ni masyarakat na sangat majemuk. Kekuatan kita di tengah-tengah bangsa yang majemuk adalah moral yang dituntun diikat di dalam patik ni debata. Ido mabek kita tugu. Jala molotabering muse di ayat na paunopon. Sasitong na marhite-hitehon parsitutuo mangulahon patik ni debata gabe digoar do bangso na patas manang bangso na pistar akuan ni halak doing molo sitong diulahon patik ni debata di Amsal poda 10 opat ayat 34
Dilo songonon. Habonaro do patibul sada bangso. Alai haurahon ni aka bangso do yanggo dosai. Molo sitong di bagasa kabonaron tetap di dalam tatanan yang Tuhan telah berikan, moral suatu bangsa yang terbentuk alani. Nah kita goar rupani inti daripada hukum Taurat itu kasih kepada Allah, kasih kepada sesama. Ido patibul sada bangso inna pudani Raja Salomo. Ido pabakito sada bangso. Ada moral yang bagus, ada moral yang indah. Selas dorhat atau tuma mereng akasada bangso menang suku bangsa ya yang sangat baik. Amanginang merbeda no memang kaporsiauta. Alai di sekitar ni Tuba Tapanulian adong dosada paguyuban lah kita katakan. Ya, halak batak. Alai tuksohiado om manakko. Dakya hatakkuan parhutai. Ya, mulu tininggal lo sesuatu di tempati tuksoadong do nama buati. Ya, mungkin akan adong dituba sabula perhitian iboto doi takas. Jala ketika bertemu dohot tita mulu tinugi rupani gabi Kristen mahamubah ning rupani abang sipata songon inar turoha songoni elus nasida. Ay sono burjuhamu Kristenisia kami. Baik ko kauma. Mulilo pola son aku naroha. Holani nilok ma daksol ha burju non waing sol haluau do gabi ningam makan haluaun. Ala adong do memang halak burju ya burju alai hola burju tidak ngibaw to dalak haluaun. Nah ala nima sipata olo nasida gabe Kristen ala soal haluaun soal kehidupan masa depan ya di akhirat. Olo mana sida pindah alai jujur do nasida kecewa tong bung masuk bergabung do tita. Alai iman king soal moral na seharusnya ikut dengan ala adong do ruhut adong do akka aturan na seharusnya peduli tudongan alai dibering nasida dak sitong peduli. Na alani nueng amang inang dipaingot marhite-hite jamita sadarion asa meningkat, asa tibul, asa semakin baik ya di tonga-tonga ni aka bangso nasing iko pulin iko marsitutu do di bagasan patik ni debata ni debata marhiteido asa boy dengan hita. Lalu na paduahon merperdumuan dotong nang tu ya halubian ni akka namangulahon hatani debata patik nai di ayat pitu hujahajo muse akka inang amang ay tungtu bangso na bulu dia ma songoni jonok akka debata songo jahuba debata tai manang pigahali pehita paju ju ibana Tuhan na jonok do ibana akka amang inang dang dau ibana dak pola maol hita mengalului ibana jala molo adok pe patik nai laho menugu-nugu hita doi ditongani portibion taboto do lam takas rupani aha gunaan ni patiki di hita naking idok menuntun sampai kepada Kristus asta tadda dia do haluaun ima di bagasan Yesus Kristus. Alani nuaing akka manginang adong tolu hal naik siulah honota ganup ari asalam tanak dihita baik atani tuhattai alai asalam terus muse dakkola dihita alai ikon sah do tu generasi namangihut ima marhite nama nangihon jala mangaraduti hatani debata ikon uluan ikon patut
ya ulah honoton nasani dirokna odak kuboto sedia nasai lohok berita tu kita alai biasa do adong akka berita di luar ni bibeltai taringot tu akka sisean ni Tuhan Yesus tidok hiado didok Tuhan Yesus ninna tu akka siseanna asa dibuat batu ya siak kalongonan ola ni nebui dibuan jadi tentu marasing-asing dia teh mulu mabuan si buanun waeng alai Roma si Petrus ibu ma nama cemet batu alasanna itu ahon lu jewe mabuan hon batu buanu sianon pahuti-huti unon inna bana ba mek matutu ibu ni bana alai jupang matikina ngatongari matikina mangan ya tertokin nai marai molo partikiat tahun ate Roma Tuhan Yesus idokma sudi akka batu nabi nuamuna nakking berek kamuma laus ima tapangan saunari ninna beh tersonggok ma si Petrus biasa tergudang do koro yallang ibana hape ala mek do nakibatu nabi non nai ba mek ma roti na binuan ujungna uduk me bana ala ni malena dang bui di bereng ibana jalarang bui pangiduan ibana rupani sian dongan sisian amang inang urok nakidak kepala sedia binoto ye sumber di bari tahun alai nanaing dohonon di bari tahun ima hau duhon tu hatani tu hatai molo marsitu tu hita mangula hotsa majadi do bahenon ni tu hatai lomo ni rohana di hitabi gudang do baga-bagan debata gudang do hatani tu hatai napatu ulaot ta asa denggak kita asa semakin baik kita baik secara pribadi alai songonima dohot sebagai kuria hita tuduk do hita taului do unang kecewa hita molo ala naso tuduk do hita dang dapat titak kanauli alai las marohat tak kamanginang molo uduk hita taului tuhatai taradu tidok denggan saile honon itu hatta las ni rohani hita dungi naking unang diabai unang dioruinin na di ayat 2 doh di ayat 8 mangabai mangurui hiado adong madok songonon ba undak kepala dosa kaya holan nasala oti do inna dosa gabe tu sala idokon dosa mulu dosa borak deh ale mulu sala daungin na ale hita cuma mikir ya manginang dia dupan itu hatai dosa doh sala ay marasingi ay mulung nga sala dak sitong be kan mulu dak sitong berarti nga dosa kan itu kan nah alani unang ta orui esensina ya dosa salah baidui ba pokokna mulu masalah iba masalah au Tuhan baniun ni akuan hasalan ni ba saya unang walak salah sauti do inna rupane alai ngot tamu molo ni pa somal hasala otik salah otik ujung na gay buhado iya gabi somal marsala somal merdosa do kita sisi alani biasakan molo adong na kurang ya minta ampun di hadapan Tuhan ido amang inang na tutuna sitong dia dupan ni debata jala akka naung tinonahon nai taulahumma do denggan na parpudi didok mangaramoti alai huhut mangazarhut tu sudut nau poso manang tu generasi na mangihut di ayat na pasiyahon maulihate masa dariok kita di minggu keluarga laus dison taringot jami tahun waing tu hitak kamanginang sada hasomalan na denggat di tonga-tonga ni huriata di histori ni huriata HKBP ima rap martangiang anak ya natoras di bodari
laho mudum. Tahu lah dopion naing amang inang? Dang berate. Iya, aleng goto baru arong dope rak marpungu tahe. Natoras do enakon. Arong dope? Arong ate. Holanya bagajekku sipata te. Holo sapi japiga. Unang atu magajakku yang ujungnya gaya bosan, gaya bilang menarik ya ka ya nakonia te. Ya mohon maaf. Mula pola do sapi jam opat nuai ngatong. Atau marsak bibi sudibi. Iya. Ale unang makulat baru amang inang. Ya, ngalam tabun ngok kita. Ala adong boy adong alat mempertemukan walaupun jauh tempat atau mungkin karena pekerjaan, tapi ambillah satu waktu untuk boleh bersama melalui boy do na video call teh. Boy do melalui Zoom, ya. Asa boy tong marsaur di si. Alai no perlu amang inang ikon ingotot tado 4 peran orang tuai ya na perjolo pemelihara manarihon nguluna asa bertumbuh kembang fisik na dengan baik sude. Peran yang kedua orang tua adalah sebagai guru mengajarkan akan patut mengajarkan dangadok sidalian madok dakuboto mengajarkan Buasa ikut jolo maka tidak pun hapor siau ruas nihuria asabui menikah. Tujuan na ido asa diboto pokok-pokok ajaran Kristen. Lalu ketika dia menjadi orang tua dia juga sudah mampu untuk mengajarkan firman Tuhan kepada anak-anaknya. Ikut dewasa tong. Jadi ikut mengajari do. Unang dak tugas sui inna muse. Yang ketiga adalah peran sebagai imam malim. Mulu malim memang menang yakut doi. Mempertemukan Tuhan dengan warga. Jemulu malip pita. Ikon buanot tarak mertangi yang rak memilih tutu hatai. Sasitong nakamang inang. Ipatudubi jo amplop pilih bulan ajon main. Ibu kamu do? Ibu dora ade. Ado sakak ta. Tabair amplopon ikut pasahatot tadi tiki minggu keluarga. Asado dia nak kotai mamereng raphita ya pasahaton pilihan bulanan bagian dipilih tautai ya taleon raphita do nasida. Ido kamanginang. Jadi pilihan pekot azar honot tadu sejabu. Ido tong nang asal ni paleo alai dangi boto nasida tuah do pilihanon. Pilihan dihita ima tadda ni mauliate ni rohatta doi di pangaramotion ni hatta iramoti hita sudi itu dah. Jadi mulai makanya nak oh ini tanda syukur rupanya ya dang beban hapeon ai mulu beban do pilihan atau tu dang las rohana mangalioni berarti dak sitong be ya nama kalason aka basa-basa ni tu hattai. Itu jadi pilihan nata pasahaton pilihan bulan yang rap hita sakeluarga rak do yanak kota ido amang inang sakapna. Eka bulun yan holani transfer so ni sahat doi kan. Ido sahat doi alai asara do hita tabay di amplop bersama-sama suami istri dan kalau boleh dengan anak-anak kita. Dan kemudian peran napaupaton amang inang o semakin perluhian nuaing. Memang sejami todang apalaon ni daut tanah perluson ala sinakiddo imam dan guru ala napaupatoni ima menjadi ale-ale. Itu menurut ale-ale amang inang? Ale-ale orang tua menjadi ale-ale tu anak konna. Ale-ale. Iya, anum mamolsoni bahasa Indonesia kon. Alai molo halak kita natabu amang makata-katai ali inna dotong. Ali. Ngai dia wali. Apalah ali. Ino. Jemolo lam zono ibana tebuni puang mar ali do nasida. Suami istri pesongoni do, ya. Ngai dia wali inna rupani kan. Ali ngajarang tapakyo nate. Idu sabutullah anggo hasol khoton ni ya dialak kita. Siani maro ale-ale, mar ali-ali, ya ale-ale. Gabe tabuma.
Teh bahasa Indonesia na amang hinang ale-ale sahabat ya. Jadi orang tua ikomar ale-ale do tu anak konna unang untung inna rupani holan inna soni meddau kan iya dangarok kebeng inna usai rupani holak kebeng di ho ya. Diubahlah caranya kepada anaknya. Ya butuh uang ya memang ya kita berdoalah kepada Tuhan supaya ya Tuhan berikan kepada kita. Wah anak konai petong korak dah memang hidusian Tuhani inna. Jadi ibadah terbentuk melalui adok kape kebutuhan rak martangi yang ibadohot dongan ido. Jadi nguaing amang inang didok iko saha do tu generasi na mangihut azar honoton memang idok kamang tunglungud doroha molo hita denggan hapiak kanak kotor dangi boto be muse akka puda na denggan puda na turbe apalagi hatani tuhatta lungud doro hatta disi alani asa unang masa na songoni asa boy torus hita songon naong ni palua ni debata hita hot di status tanong maluai yang nakot tapi bentuk ma sedemikian rupa teruskan kepada mereka unang songon akka nama jalo na julu hatan itu tahun saya mula-hula nasida terhukum ya alaso taat nasida tapi kita semakin taat kepada firman Tuhan maka kita pun akan semakin baik semakin dihargai di tonga-tongani kehidupan sehari-hari. Amin martang yang mahita. Mauliati madiho ali di bata amanami perdenggan basa na mga ramuti ngudun nami sahat ro ditikyon las rohanami ali Tuhan di palua ho kami di boko kami sian parhatu banun di dosa gawe bangso na merdeka na malua di tongani pertibior do kami ali Tuhan di pengot hodo asa hot kami di akka aturanmu di akka patikmu pargugui mahami ali Tuhan nami pasu-pasu mahami rapdoh akka dongan di kehidupan kegiatan sehari-hari laos alani mahutangnya kok kami ali Tuhan ulaun nami saminggu 7 luon pasu-pasu kami sudi mengulah doh denggan marhiti-hiti las rohan nami dapotan akka hasil na denggan mersangap ma nangguarmu. Ali Tuhan hutangnya ko kami datang akka kegiatan tengah minggu di Huria marhiti-hiti akka pertangyangan wek songonido akka PA ni kategorial pasu-pasu ngamardalan ali Tuhan dengan akka tuan rumah ni sudi pertangyangan wek pasu-pasu di bagasan hiras ni roha lau paradihon inganan nami ali Tuhan di parsaurani. Tanggap kami oleh Tuhan kebaktian Padang SPH KBP Mampang Perapatan nanaing di patupa di air ni minggon ramoti ma sudi peserta songonido akka pelayan arhiti-hiti oleh Tuhan gabe mabualas ni roha semangat baru di akka inanami makubasi baik di tongani Huria songonido di bagas nasidabi ali Tuhan hutangnya kok kami dotong sada halak nanaing gabi ruas ni Huriam Novianti yang akan belajar secara khusus di jemaatmu ini. Biarlah Tuhan menyertai memberkati dia dalam proses belajarnya menjadi anggota jemaat HKBP Mampang Perapatan. Hutangnya kok kami dongan nami na di bagasa persahiton amang natades manik amang pesta Robert Siahaan inang nyonya silaban Buraja Guguk na dirawat di Jabu songonido amang Denri Samosir dirawat di rumah sakit Pasar Minggu ali Tuhan tutok buah kami nasida tuh patugu roha haporsiaw nasida makirim siakko alani pasu-pasun merhiti ubat si panganon istirahat nang dampingan ni akka nama kaulongi petuhan dapotan hamalumon nasida dongan namin na berulang tahun kelahiran narung 10 halak ni bagasa samingguon na berulang tahun pernikahan
adong 4 rumah tangga ali Tuhan hubok kami nasida di las ni roha pertambangan hituan tahun di nasida bi asa totong hot di bagasa las ni roha nasiakko alai tabai matotok tujulu opele Tuhan semangat di nasida madalani akka ari-ari ni ngulu nasida jala akka rumah tangga na berulang tahun rumah tangga natong marlas ni roha si sada roha asiroham ali Tuhan nami gudang dope ale Tuhan sian pergumulan nami be akka kerinduan nami masing-masing kami ale Tuhan pasahat Tuhan waeng molo di parianak kono pe ale Tuhan tangi homma sihol ni roha nami molo di ulaon asa adong ulaon nahot ale Tuhan say homa patongoton molo di pasangan hidup nong liling di paimaima ali Tuhan say homa patongoton nang akayanak penami pele Tuhan namar sikola pasu-pasu manasida dapotan akka parbinoton nauli na denggat siapko asi maroham akana senior nama tubang leo totong dinasida le Tuhan tugu ni roha maka porsiaiko asi maroham di kami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditiki marede hita tapasahat ma piliatan na paduahon laos tapasahat ma nang pilihan bulanan pilihan tahun di bagasan amplop. Edita Yesus do Tuhan.
Satangyak kuma piliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat tami masian na nileho mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam mutadahami godang ni sileho-leho mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguduan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasar dame jalohamu ma pasu-pasuna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim.